Ruszajmy. Żegnam cię, biedna oberdzio moja. Żegnam się, biedna okolico. Za kilka chwil najpiękniejsze Piemontu Show będzie w mocy Francuzów. O, przeklęta niech będzie wojna. A cóż, przyjaciele, jakieście sobie postąpili? Ja wszystko, co posiadam, wcześniej pod opiekę Austriakom przesłał. Nie bój się, ojcze Micheli! Wszystko ze sobą unosimy i postaramy się naszym gościom nic nie zostawić! Niestety! Smutno jest opuszczać miejsce urodzenia swego, przewidując los, jaki je czeka. Francuzi wybrał tu swą zemstę! Znajdą się bowiem między nimi tacy, którzy nie zapomnieli złego przyjęcia, jakie przeszłej wojny zamiast przyrzeczonych zapasów San Giuliano znaleźli. Ale to odważnie! Ale gdzie się skarmaniol? Zaręczam, że z wierzchołka, której góry wygląda nieprzyjaciół. Ty człowiek uwielbia Francuzów. Francuzów? Co za głowa! A moja córka byłaby przy nim. Rozella! Rozella! Tu jestem! Ach, tu mój ojcze! O, jak tam smutno! Nic prócz czterech ścian nie zostało! Francuzom, tym diablom wcielonym, za to dziękować winniśmy! Ale otośmy zebrani! Ruszajmy! Jak to? A Carmagnon się zostanie? Zapewna! A czyjaż wina, że tu nie jest? Przynajmniej zaczekajmy nań trochę. Wiesz, ojcze, czy się z nim kochamy. Byłośmy przyzwoitym tak go tu zostawić. On z nami pójdzie. A po co? By był nam ciężarem próżny, który pół franka w kieszeni nie ma. I ty chcesz go zaślubić, tego brzydkiego, niezgrabnego klocka. Cóż z tego? Prawdy nieładny i co mi się nie podoba, zanadto rubaszny, zanadto silny. Ale mi mówiono, że na takim można mieć nadzieję dobrego pożycia. Że zaś ubogi, to przeminie, trudno mu jest tylko zacząć pracować, ale później wszystko mu dobrze pójdzie. To oni, to oni! To Carmagnon! To oni! Widziałem ich z wierzchołka góry. Co za mundury, kapelusze, kokardy! Aż co za wojsko, co za ludzie! Idą po drodze sortony, zaczęło się to pasu pył, ale skoro na płaszczyznę wyszli i słońce broni go świeciła, byłem zachwycony! Za godzinę tu będą! Więc żegnam was, przyjaciele! Spieszcie do Aleksandryi, póki drogi są wolne! Ja z córką mam spełnienie piastunki w Castelcerio! Czas jest drogi, już Francuzów ciągną chmury. Dalej, bracio, czas jest drogi, już Francuzów ciągną chmury. Niebo goni nas wróg srogi, nie dogoni nas wróg srogi, nie dogoni nas wróg srogi, nie dogoni, nie dogoni, nie dogoni nas wróg srogi, nas wróg srogi. Rozprawiać frazesa. Słucham. Oto jest córka. Twoja, jak sam przynajmniej twierdzisz. Uczynię ją żoną moją, jeśli się zgodzisz. Mój ojcze, zgódź się. Tak, zgódź się.
lubię ślinie. Czekam na Francuzów, z których mój dziad pochodził. Przeczytam im proklamację. Tak jest. Niech jakkolwiek cała wieś głupi mnie nazywa. Napisałem proklamację. Oto jest. W krótkich, a smutnych zamarła wyrazach. Żołnierze Francji, jestem wnukiem któregoś z waszych ojców. Krew francuska w rebrzyłach moich. Mój dziad waleczny umarł ze starości. Pałam żądzą, iść w jego ślady i chcę być Francuzem. Stanę na czymś podniesionym i nic więcej, jak tylko te rozrzewniające wyrzeknę słowa, a cała armia Bonapartego skoczy mnie uściskać. Jak to? Będziesz więc mógł wyprzeć się Piemontu? Twego rodzinnego kraju? Piemontu? Mego rodzinnego kraju? A za cóż mi on w nędzy zostawia? Zaiste, piękny mi jest los mój. Bez odzienia? Oto, wszystko co posiadam. Żadnego nie mam sprzętu, żadnego meblu, nie mam łóżka. Uważcie, panowie, w nocy śpię na mojemu kowadle. Miękkie posłanie. W dzień dręczę się głodem, a jednak tyję. Oto okropne, a jednak tyję. I mi owczas, gdy mój nieszczęśliwy żołądek ze czczości omal nie pęka, nazywają mnie tłustym i opasłym. Przybyszę z miasta, zazdroszczą mi pięknej cery. O, nieprawdaż, że takie nieszczęścia najmocniejszy mogą osłabić umysł? Tak. Wiem, co zrobię. Pójdę w świat i tam mi odtąd będzie kraj rodzinny, gdzie mi darmo jeść dadzą. Biedny mój Karmaniol! Ciebie, Rozliczko, żal mi tylko zostawić ciebie, choć twój ojciec jest głównym biedy mojej sprawcą. Ja to! Byłem kowalem w mieście, miałem naukę, miałem wiadomości. Byłem komilfo człowiekiem. Miałem robotę, z samych witrychów żyć mogłem. A wy, ojcze Micheli, aby waszej oberży dochodu przyczynić, namawiacie mnie osiąść tutaj. A przyrzekliście do konia, do kucia konie całej okolicy. A od roku jak tu jestem, same tylko osły widzę. Zgłupiałem tu, sprościałem, zubożałem, zatępiałem. I jeszcze się z mego ubóstwa i biedy śmiejecie. Dość wymówek, mój chłopcze. Nie mam o ty wpaść w ręce nieprzyjaciół. Dobrego ci powodzenia życzę. Bądź zdrowo. Ojcze, jeśli zostanie, zabiją go i to z twojej przyczyny. Ja mu nie wzbraniam iść z nami, ale nic, a nic nie przyrzekam. Dobrze, wszystko się skończyło. Moje postanowienie jest niezmiennym. Szukam punktu, z którego się moje zdolności rozwiną. Przystaję do Francuzów. Za dni 15 będę generalem i ożenię się z Rozelką. Mimo waszej, ojcze Micheli, i mimo sardyńskiego króla woli. Zanadto skory. Słuchaj, skoro generalem zostaniesz, ja ci dobrowolnie Rozelkę oddam. No, skoro tak, więc dobrze. Do widzenia, moja żoneczko. Ojcze Micheli, rychło mnie usłyszysz. Do widzenia więc, generale. No dobrze, dobrze, czas pokaże. Jakże zapamiętale ten człowiek jest głupi. Gotów tu przez sam upór pozostać, ale nieszczęsny. Wiesz ty, co lubią Francuzi? O, czy nie wy mi o tym pierwszy raz powiecie? Francuzi lubią żartować. Żartować? Żartować? Żartować. Skoro zobaczył, że gapiaki jak ty na przykład chce się do nich zaciągnąć, naprzód dobrze go na wszystkie obrócą strony. Aby się przekonać o twojej odwadze, będą ci tysiączne płatać figle, będą cię straszyć, będą cię próbować. Tak? Próbować. O, doświadczył tego swego czasu mój biedny brat Tonio, który był jak ty na tyle nierozważnym, by się do nich zapisać. Pod pozorem, że zrabował dwie kozy. Osądzili go jak marudera i... I powiesili. Powiesili? Jak to? Za szyję? Ale to żartem. Więc go odczepiono. A, to co innego, to było żartem dla zabawy, o filuty. Ale tem lepiej, z takimi ludźmi nie można się znudzić. Wyjąwszy fakt, że mój stryj omal nie umarł ze strachu. I tylko to tak wielkiego nabawiło w szyi trzęsienia, iż po dziś dzień może się pochwalić, że jako pierwszy wynalazł tak dawno przez wszystkich poszukiwane perpetuum mobile. O, musiał mieć do tego familijne usposobienie. Toż samo spotkaj ciebie, mój generale. Postawię cię na najniebezpieczniejszej pikiecie. W nocy. Jeśli zaśniesz, jeśli na krok ruszysz, skażą cię na śmierć, każą cię rozstrzelać. I skoro dobrze nastraszył, przebaczą.
ale będziesz musiał swe życie śniadaniem okupić. O, nie będę się za nic gniewał, niech mi ścinają, niech mi wieszają, niech mi 100 kul w łeb zapakują. Jeśli tylko dla zabawy, żartem, nie gniewam się. Jak się podoba, ostrzegałem cię. Bądź zdrów. Idziemy, Rosello. Droga! Otóż się zbliżają! Zaklinam cię! Chodź z nami! Od twego ojca to zależy! Czy mi dasz ją, jeśli z tobą idę? Raz, dwa, cztery, pięć. Mów prędko, nim trzy wyrzeknę będzie po czasie! Nie, nie! Tysiąc razy nie! Jam syn Piemontu i takim chcę zostać. Ojcze Micheli, bez wyrzutów. Wszystko się skończyło. Nie płacz, Rozeleczko. Czuję, coś mi mówi, że wkrótce żoną moją będziesz. Nie płacz, o kochanko, a rozjaś twe czoło. Dobrą miej nadzieję, w przyszłość patrz wesoło. Zło wroga burza rychło płynie, wiatr, co ją naniósł, rychło przeleci. A po burzy słońce jasne nam zaświeci i błogie szczęście do nas się uśmiechnie. A ty, mój kochanku, ze mną miej nadzieję, wszak miłości szczerej błogosławią niebo. Czas ten burzliwy rycho upłynie, a ufać zawsze przyszłości trzeba. Zdrowa, Rosello, bądź zdrowa, moja żonulko. Ciężko coś jest na sercu, tak się z nią rozstawać. Tam do katta, Francuzi lubią żartować. Ha, ale i owszem, tem lepiej. Wdzięczny mu jestem, że mnie o tym uprzedził. O, będę się miał na ostrożności, zażartuję ja z niemi. O, i dobrze zażartuję, o piluty. Ale nim przyjdą, spocznę sobie w cieniu. Halo, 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 Herr Dirigent, halo, halo, halo. Ist das wie? Ist das wieś? Jest das wieś? Jest to wieś? San Giuliano? Ja. Ja, ja. Die Brücke, most, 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 most. I drzewo, drzewo, drzewo. Pflicht, Pflicht. W liść, w liście od Österreich Generał oznaczone. Ja, ja, śpieszmy, śpieszmy. Oho, jakiś obcy. Ta, Freund, przyjacielu. Panie. Czyste wszy? Czyste wszy? Czyste wszy je? Czystej wsi jesteś?
Tak. Tak. Lecz za chwil kilka już do niej nie będę należał. Wszystkie domy są zamknięte. Czy ze sklepami toż uczyniono? A już dziś, kiedy kupcy się wynieśli. Ależ wszystko z sobą zabrali. Co za miałka głowa. Nie byłby to cudzoziemiec. Tym gorzej. Chciałbym kupić kilka grubych sztyft ćwieków. Może i podków. A dobrze pan trafił, jestem z profesji kowal. A czy masz pan potrzebę ukucia? A jak to? Masz ćwieki tu, w tej chwili? A zapewne, że mam tutaj. Zaraz, w domu. A, wybornie. Chcesz zarobić ten pieniądz? Złoto. Mów, co mam czynić? Come here. Masz zaraz wbić 1, 2, 3, 6 ćwieków w to drzewo. Gib mir Hand. Das ist łokieć. Ein łokieć, zwei łokieć, drei łokieć. Na drei łokieć od ziemi. 6 ćwieków to drzewo. Ja, to drzewo. Powiedz mi, przyjacielu, z której jesteś części świata? A? Nie rozumiem cię. Idę o zakład, żeś Francuz. Ale dlaczego? O, bo przedziwnie umiesz żartować. Całego Luidora za 6 ćwieków. O, jest to próba moich ku złotu uczuć, e? Bynajmniej płacę z góry. Oto jest. Czy mnie wzrok nie myli? Luidor, ale... Ale prawdziwy Luidor, o! Takich ludzi jak ty chcę być przyjacielem! Mogę zatem na tobie polegać? O, masz przed sobą uczciwego chłopca, który zawsze bez krzywdy cudzej grosz swój zarabiał. Ja. Wypada mi się oddalić. Nieroztropnością byłoby pozostawać tu dłużej. Już go nie ma. A, pojmuję. Francuzi lubią żartować. Jest to próba. Zostawia mnie samemu sobie, aby mej uczciwości doświadczyć. Poczekaj. Dowiodę ci, żem człowiek więcej niż rzetelny. O, każesz mi bić 6. Poczekaj. Muszę mieć jeszcze kilka w starej szufladzie. Wszystkie tu będą. O, dałeś mi Luidora do 300 modów i kowadeł. I 100 ćwieków byłoby za mało. Francuzi nadchodzą. Zapewne jest to jednym z nich mój kupiec. Poszedł im opowiedzieć swój żart, swój figiel. Dobrze. Mogą mi ich płatać ile zechcą, ale tylko po Luidorze od sztuki. Idę szukać ćwieków i będę je wbijał aż do ich przyjścia. Trzynaście! Bierzmy donieść o tym feldmarszałkowi! Póki ręce żwawią.
Praca zdrowiu sprzyja. Póki ręce żwawe, praca zdrowiu sprzyja. W pracy mam zabawę, z nią i troska mija. Ach, złoty to wiek, rozkosz jest żyć, póki się ćwiek gładko da bić, póki się ćwiek gładko da bić. La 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 la. Póki się ćwiek gładko da bić, póki się ćwiek tko da wybić. Gdzie nie ma próżniaków, nie ma i żebraków. Gdzie nie ma próżniaków, nie ma i żebraków, gdy kto kocha swój stan, już jest pan, już jest pan. Ach, złoty to wiek, rozkosz jest żyć, póki się ćwiek gładko da bić, póki się ćwiek gładko da bić. La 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 la. Póki się ćwiek gładko da bić, póki się ćwiek gładko da wybić. Kieszenie, gdy czyste sumienie, milszym jest chleb szary. Ach, złoty to wiek, rozkosz jest żyć, póki się ćwiek gładko da bić, póki się ćwiek gładko da bić. La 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 la. Póki się ćwiek gładko da bić, póki się ćwiek. Uciekają, nawet nic do zjedzenia nie zostawiając. Un, deux, trois. Zapewne wieś ta jest opuszczona. Ha, przecież wieśniak. On nas objaśni. Przyjacielu! Jesteśmy w Honsuzi. Odbiwa żołnierskie życie, precz od nas wszelka obawa. Za wszystkie trudy obficie, żołnierza nagrada sława. La, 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 la.
jesteś Francuzem? Prawdziwie? I wy także! I on! I ten bęben także! Jestem mocno waszym przybyciem uradowany! Cóżeś tam robił? Tam? Nic, bawiłem się! Co za żołnierz! Co za piękna rasa ludzi! Gdzie jest municipalny tej wsi urzędnik? Jak? Municipal... Powtórz! Municipal... Ale tak! Bajli! Podesta! Burmistrz! Jak chcesz wreszcie! Więc to miejscowe władze was się pytasz. Dobrze. Słuchajcie, Francuzi! W tej chwili ja, jedną moją osobą, reprezentuję wszystkie miejscowe władze. Jestem bajli, a burmistrz municipaliu. Jak chcecie na koniec? Ty? Ale tak jest! Nie śmiejcie się! Przecież nie jestem Francuzem, ja nie żartuję! Rozumie się, kiedy mówi, że nie jestem Francuzem, to nie mam zamiar zostać ochotę. Wytłumacz się jaśniej z tej niepojętej dla nas mięszaniny wyrazów! Co za głowy! Słuchajcież! Dzisiejszego rana, skoro się dowiedziano o waszym przybyciu, nasz Podesta! W naszej mówi się Podesta. Dalej! Mówiliście bowiem municipalny urzędnik nasz Podesta. Więc zgromadziwszy na plac wieś całą, rzekł: dzieci, oto zbliżają się ci łotry Francuzi. Zuchwalej! Ależ to nie ja! Przecież powiadam wam, że tak mówił nasz Podesta. Starzec zgryźliwy, zrzędny. Widzicie bowiem, zrobiliście mu waszym przybyciem wielką mitręgę w jego zestarzałych zwyczajach. Przerwaliście mu jego małe wygodni. Naraziliście go na nieprzyjemną w jego latach i przy jego podagrze podróż. Nie trzeba się na nie za to gniewać, otóż gdy rzekł on ci łotry Francuzi. Słuchaj, gapiu! Jak widzę, chcesz sobie z nas żartować! Z nas, starych żołnierzy! Ja? Ja miałbym żartować? Z narodu, który szanuję? Któremu sercem moim dałem miejsce? Z narodu, którego jeszcze dziś bałam rządzą zostać członkiem? O, Francuzi, duszę mi wydzieracie! Dobrze, no, nie płacz. Jeśli nas kochasz, trzeba dowieść tego. Umieramy z głodu i pragnienia. Umieracie z pragnienia? O, jakże się to składa? Ja nic nie mam. A prócz ćwieków i to pobijanych. O, lecz o dwa kroki. Jest źródło, woda, gdyby kryształ. Widział, że kto podobne temu zwierzę. Wodą poić awangardę 35. pół brygady? Jak to? Jesteś awangardą 35. pół brygady? Tej 35. pół brygady? Tej kolosalnej, tej niezwyciężonej? Pierwszy raz o nich słyszę, ale wypada im pochlebiać. Oddałbym wino całej okolicy dla was. Lecz go ani kropli nie ma. Nasz Podesta kazał wszystko wypić. Zawsze z powodu przybycia tych łon. Z powodu przybycia tych Francuzów. Co za kraj przeklęty. I w Egipcie gorzej nie było. Towarzysze, wypadnie nam dziś marsz zdublować. O, wyborny jest to projekt. Francuzi, gdybyście tylko mogli dojść do miasteczka Kudowa, Marengo, które stanowi pół mili od tam. Tam znajdziecie dostatek wina, słoniny, miriady kartofli. Słowem, wszystkie słodycze ludzkiego życia. O. Dobrze więc, zabierz swoje manatki i wyruszajmy. Posłużysz nam za przewodnika. Ach nie? No czemuż? Ach nie? Jak to? Za przewodnika? Wówczas, gdy ja niczego tyle nie pragnę, jak służyć pod waszym zwycięskim sztandarem.
w błękitnym mundurze z piórem, kokardą. A, chcesz wdziać nasz mundur? To rzecz inna. No, trzymaj się prosto! Nie wzruszenie! Czy o 14 kroków naprzód? O 15. O 14? O 15, powiadam ci. A, to jeden krok dodano? Fundament dobry! I cóż, rzetelnie chcesz się do nas zaciągnąć? Tak. Ułatwimy to. I skoro komendant przybędzie, podpiszesz swój zaciąg. Brawo! I od tej chwili możesz się za naszego towarzysza uważać. Prawdziwie? Czy tylko wy nie żartujecie? O, bynajmniej. Ale wiesz, że chcąc być naszym, trzeba umieć nieprzyjaciela i schogą piękność zwyciężyć. Nieprzyjaciela? Jeszcze go nie zwyciężył. Ale piękno kobiety. Daj no spokój. Dobosiu, słuchaj. Musisz tam mieć mundur tego biednego finiar, który w ostatniej potyczce łeb sobie urwać pozwolił. Pan finiar łeb sobie urwać pozwolił? O, będzie nań wczesny. Dziękuję, sierżancie. Co za piękne sukno. Co za szyf, co za krój. I powiadasz, że dobrze nam nie leżeć będzie? Ale, Francuzi. Zdaje mi się, że mundur pana finiar jest na mnie przykusy. Ba, w marszu to się wyciągnie. Powiedziałby kto, że pircyk. Dziwna rzecz. Od chwili, jak mundur pana finiar na mych spoczył barkach, inny człowiek jestem. Czuję jakiś nowy zapał, co mnie ożywia. Czterech bym diabłów wyzywał zarazem. Teraz nic nie pragnę, tylko bić i kochać cię przede wszystkim. Francuski mundur na mnie błyśnie, pierwszym dziełem będę uwodzić kobiety. I zawsze w serce każdy karmaniol się wciśnie, gdy do dawnych wdzięków swych doda epolety. Użyję na to metody światu nieznanej i nowej, te ujmę wdziękiem urody, drugo pochlebne mi słowy. Trzeciej dowiodę, żem stały, czwartej, żem w afekt aktywny, piątej, żem żołnierz i śmiały, szóstej, żem twardy i silny. Ach, to są ważne zalety i niech z was każdy wcześniej mi zazdrości, niech każdy z was wcześniej mi zazdrości, bo rychło wszystkie nazwą mnie kobiety. Pięknym wulkanem miłości, wulkanem miłości. Pięknym wulkanem miłości. Na polu chwały będę jak Achille śmiały, kobiecie jak Kupido mały. Nieprzyjaciela będę bić, ścigać, mordować, a każde dziewczę kochać, pieścić i całować. Zajstę do rzemiosłowa, a do nisa i żołnierza, niechaj płeć piękna zawierza, silne ramię pier szeroka. Do pałasza mnie wzywają, twarz kształtki bić ogień oka, gdy być kochanym prawo dają. Niechaj płeć piękna zawierza. Ach, to są ważne zalety i niech z was każdy wcześniej mi zazdrości. Niech każdy z was wcześniej mi zazdrości, bo rychło wszystkie nazwą mnie kobiety. Pięknym wulkanem miłości, wulkanem. Yeah.
różane, uwijał mi wianek. Co za szczęście być Francuzem, człowiek zaraz inną ma minę. Bylebym spotkał junaka, zaraz go odprawię z guzem. Bylebym spotkał dziewczynę, nie odejdę bez buziaka, któraż mi się oprzeć zdoła, piękność mundur za mną woła. Ach, to są ważne zalety i niech z was każdy wcześniej mi zazdrości. Niech każdy z was wcześniej mi zazdrości, bo rychło wszystkie nazwą mnie kobiety. Pięknym wulkanem miłości, wulkanem miłości. Kim jestem? Pięknym wulkanem miłości, wulkanem miłości. I owialista! Dowcipny będzie figel bufonem całej brygady. Towarzysze, reszta oddziału się zbliża. Zaraz ruszamy dalej. O, skoro tak, idę zamknąć moją kramę, zrobić małe do podróży przygotowanie. O, co za szczęście być Francuzem. Naznaczony. Oto drzewo. Dla Boga. Patrz, oto jedźwieki. Istocie. Ależ jaki może być cel tych znaków? Nie wiem, ale piszą mi z głównej kwatery, że jakiś szpieg miał użyć tego sposobu, ażeby Austriaków uwiadomić o naszych poruszeniach. I mam wyraźny rozkaz. Wszystkimi się siłami starać o pojmanie tego nędznika, by schogim przykładem innych jemu podobnych zastraszyć. To jest trudno! Ci ludzie są tak zręczni! Sierżancie! Pułkowniku! Przybyłeś tu przed nami. Nie widziałeś w okolicy jakiego człowieka, który by ci się zdał podejrzany? Nie widziałem, komendancie! Ta wieś była opuszczoną i nikogośmy nie znaleźli. Choć jednego pociesznego wieśniaka, któremu, jak mi się zdaje, piątej klepki braknie w głowie. Gdyśmy bowiem przyszli, zabawiał się on wbijaniem ćwieków w to drzewo. Słyszysz? Ale gdzie on jest? Wraz tu wróci! Chce się bowiem do nas zaciągnąć. Toń! I zanim niech mi go wraz przyprowadzą. Oto on, pułkowniku! O, to tak, kiedy się w drogę wybiera? Miej baczność, by nam nie zemknął. Jak to, pułkowniku? Ten chłopiec? Jest to szpieg. Trafiliśmy na grubszego zwierza. O, to coś ważniejszego. Wypada prosto się trzymać. Mały palec na szwie pantalonów. Któż by sądził, że człowiek z podobną postawą... O, zapewne dziwi się mojej pięknej postawie. Muszę ją jeszcze rozstroić. Zbliż się. Tyś to wbił te ćwieki? A więc już żeście go widzieli. Wszystko wam opowiedział. O, bardzo dobrze, byłem tego pewny. Tak, tak. Ja je wbiłem zresztą.
Wypada się odezwać. Niech żyje Francja! Niech żyją Francuzi! Moi walecci współrodacy! Tak, tak! Pokrywaj swoją zdradę! O, jest to chwila, w której wypada przeczytać im moją proklamację! Żołnierze Francji! Jestem wnukiem któregoś z waszych ojców. Krew francuska w rzeczach moich. Mój dziad waleczny umarł ze starości. Pałam rządzą! Sierżancie! Chwytaj tego człowieka, zapchować go w miejsce pewne i strzeż go. Schwytać? Kogo? Służę. Ciebie! Do diabła! Mnie? Majorze, wydaj rozkaz, by się natychmiast wojenna rada zebrała. Rada wojenna? A na co? By cię sądzić, do diabła! Mnie? Mnie sądzić? Rada. Francuzi lubią żartować. O, domyślam się. Otóż jesteśmy, otóż się rzecz zaczyna. Będą mnie próbować. Ale mi już raz powiedział, nie zla takim będą mieć do czynienia. Nieszczęśliwy, zostać podłym śpiegiem. Śpieg! Jestem śpiegiem, podłym śpiegiem. Nieprawda, że to na kary śmierci zasługuję? Wybornie! Tak, jestem śpiegiem, ale nazywajcie mnie jak chcecie. Maruder, dezerter, wagabundus, szpieg, zdrajca. Wszystko mi to jedno. Sądźcie mnie, bijcie mnie, rozstrzelajcie, wieszajcie. Zawsze wam dowiodę, że mam serce i odwagę Francuza. I że równie jak wy, umiem złośliwie żartować. Ruszaj! Ale twój żart jest zabawny. Ale sierżancie, jeśli dalej tak będziecie, dali Bóg, możemy się poczubić! Waszą przelać chciał, ze złotem marząc na szali. Zginę, zginę i nic mnie nie ocali, już nic mnie nie ocali, już nic mnie nie ocali, już nic mnie nie ocali. Krew naszą przelać chciał, krew naszą przelać chciał, krew naszą przelać chciał. Ze złotem marząc na szali, ze złotem marząc na szali. Cześć, krew naszą przelać chciał. Los mnie w ręce marzena, los mnie w ręce marzena. Zginę, nic mnie nie ocali, i nic się nie ocali. Los krew waszą przelać chciał. Ze złotem marząc na szali, ze złotem marząc na szali. Cześć, krew naszą przelać chciał. Los mnie w ręce marzena, los mnie w ręce marzena. Zginę, nic mnie nie ocali, i nic się nie ocali. Ne, ne, nema przerwa. Thank you.
Mości panowie? Nie powinienem ukrywać przed wami całego niebezpieczeństwa naszego położenia. Jesteśmy odcięci od armii. Ściśnieni w tych lasach, w tych wąwozach. Jeżeli nam się nie uda złączyć z dywizją generała Jordan, łatwo możemy zostać przez Austriaków opasani. A szczególnie, gdy nieprzyjaciel o wszystkich naszych poruszeniach jest uwiadomiony. Przecież ten, którego mamy, za wszystkich nam przypłaci. Sierżancie Roro, postaw tu straż. Mości panowie? Proszę za mną. Pójdziemy rozpoznać pozycję. Powiedz to, sierżancie. Długo tu jeszcze zostawać będziemy? Chłodni i chłodni, jak cyganie. To zależy od komendanta. Jeśli komendant iść rozkaże, pójdziemy. Rozkaże zostać, zostaniemy. Wiszcza jest opuszczona. To do nas nie należy. Od 36 godzin głodni jesteśmy. To do nas nie należy. A do kogoś, jeżeli nie do nas, ma należeć? Dobrze. Jeżeli tak ma być i dalej, porzucam moją chorągiew. I pójdę szukać chleba tam, gdzie mi go dadzą. Mam słuszność! Nie można służyć, gdy głód zakłóca! Jak to? Wy się skarżycie? Dzięki waszemu męstwu trzykolorowy sztandar na murach 20 stolic powiewa. Silny drży przed wami. Słaby was błogosławi. I wy się skarżycie. Wy, którzyście Kair, piramidy, Abu Kir widzieli. Wy ją wszyto opuszczone sioło. Jesteście pośrodku Włoch, w ziemi Scypionów i Cezarów, z którymi o palmę pierwszeństwa walczycie. I wy szemrzecie. Na cóż? Na głód. A żeby tu przybyć, potrafiliście się wdrapać na Alpy, rozbić je, wysadzić w powietrze. Zatknęliście chorągiew waszą na szczycie góry Saint-Bernard. Umieliście 20 dni przetrwać w śniegu, a dziś się skarżycie. Dziś, gdy piękne niebo się do was uśmiecha. Dobrze. Pierwszemu, co się odezwie, daje dymisję. Nie będzie mógł on dzieciom swym powiedzieć: służyłem w armii włoskiej! Służyłem w plutoniesie Grzantelogo! Głośnego! Przebacz. Zostaniemy. Zapomnij o tem. Nie myśmy mówili, ale nasze żołądki. Przebacz, sierżancie. Żołnierz serca swego tylko słuchać powinien. Dobrze. Przebaczam wam. Zresztą zapomnieliście, że moja żona, moja Katarzyna, najlepsza w całej armii marketanka, ma tu zaraz przybyć. Wszystko tu macie, stoi przed wami z mymi koszami, dzieli kamraci, wszystko tu macie.
to macie? Mamy tu willa, mamy tu chleb. Nie zapomnijmy na czemu nam trzeba. Trzeba. Mamy chleb, wino jest, będzie zdrowie jej pić. Mamy chleb, wino jest, będzie zdrowie jej pić. Żyjmy ona margie tanko, a Pluton nasz będzie żyć. Mamy chleb, wino jest, będzie zdrowie jej pić. Mamy chleb, wino jest, będzie zdrowie jej pić. Żyjmy ona margie tanko, a Pluton nasz będzie żyć. Życie, ile miałam trudności zdążyć za wami. Dopiero kiedym hostała, weź i ty, mój maszonku. Zaczekaj, zaczekaj. Czy wszyscy mają dosyć? Tak! A więc dobrze, Katarzyno, daj mi tam cokolwiek. Przed chwilą bowiem, chociaż ich zwałem żarłokami, biłbym się sam za kawał chleba. Musieliście się niecierpliwić. O, spodziewam się, że niewiele mieli cierpliwości, kiedy rzuciwszy broń, uciekać chcieli. Ba, uciekać od razu. Iść naprzód, drogie. Zwycięzcy to jeszcze jakkolwiek, ale uciekać spod skała, po Alpach, gdy człowiek bez butów, to trochę przytrudne. Kto to rzekł? Ja. Ma, to ty kramuj ją. Zbliż się. Modni z ciebie. Pięknieś wymuskał twoje nogi. Ale obywatel pierwszy konsul rzekł, z żelazem i chlebem zajdziemy na koniec świata. O obuwiu zaś nie wspominał, więc nie myślmy o tym! Ruszaj! Z tym wszystkim nie macie się czego skarżyć. Gdzież znajdziecie lepszego sierżanta jak Loro? I taką jak ja, marketankę, która by, czyniąc kredyt bez terminu, zawsze miała tak dobre wino. I dwoje czarnych oczu i zgrabną figurkę. Dobrze, dobrze. Jedz, mój mały. Jedzcie wszyscy. A ja wam na deser piosenkę zaśpiewam. Nie jeden mąż wart kochania, piękny, rozumny, a
się, gdy zły cel, gdy jest blady, piękny, rozumny, a przecie, gdy zły cel, gdy jest blady. Gdy zły cel, gdy jest blady, służy tylko Bóg do rania. Gdy zły cel, gdy jest blady, służy tylko Bóg do rania. Czekaj, no stara czarownico! Zawsze mi moją wyrzucasz siwiznę, a już jesteś sama do szpaka podobna! Kto idzie? Sierżancie, zbliża się tu. Dziewczyna! I nie odpowiada. Czy mam do niej wypalić? Dziewczyna! Daj pokój, niech się zbliża! Na honor, śliczniutkie stworzenie! Idzie tu zamyślona! Ucieszcie się, posłuchajmy ją! Kiedy mnie uderzy cios.
Żołnierz płeć piękną szanować powinien! Jest to w jego naturze. I pierwszy, który się zbliży, hołd winny wdziękom. Wara, kochanku! Do mnie to należy obrona miłości. Chodź, moje dziecię, niech matka Katarzyna bierze cię pod swe skrzydło. Pani, jesteś bardzo dobra. Słuchaj, no, kochaniusię, musisz wiedzieć, że w twoim wieku bardzo nieroztropnie jest samej jednej pomiędzy górami biegać. Juścić? Ale pani żołnierzu, nie moja w tym wina. Gonili nas Francuzi. Ja umknąłam i nie wiedząc, gdzie się podziać, wróciłam do tej wioski, mając nadzieję kogoś tu zastać. Zapewne twego kochanka. O, nadto jest piękna, iżby go mieć nie miała. Tu się kawalera nie pytają o zdanie, stary kokiet. Do nóg upadam. A jak on się nazywa, ten twój kochanek? Karmaniol. Na Rzeczpospolitą jedną i nierozdzielną przysięgam, że nigdy takiego imienia nie słyszał. On się w tej wsi zastał dla swojej miłości do Francuzów, do których miał się zaciągnąć. Czekaj, no, czekaj. Ciemny blondyn, urodziwy, trochę gap. O, sam! Czyście go mnie widzieli? To nasz szpieg. Szpieg? Tak jest. Tak, spotkaliśmy go. Biedne dziewczynie, trzeba jej mówić. Gdzież jest dopiero? Gdzież jest dopiero? Gdzież jest dopiero? Gdzież jest dopiero? Gdzieś jest dopiero? Gdzieś jest dopiero? Ale być może jest już daleko. Ale zaprowadź mnie doń! Proszę. Powiedz, że przecie gdzie on jest. Milcz mi zaraz i uprowadź ją stąd. Jej widok smuci mnie. Jedno. Bądź tego, Katarzyno. Słuchaj męża twego, albo ci wraz na trwogę zabębnie. Puchotal! Chodź ze mną, dziecię, dziecię, kochane, spędź smutek, smutek z twojego czoła. Wypogódź mogo, mogo stroskane, może tego jeszcze ranka. Wrócą ci niebo, wrócą kochanka, tylko nie patrz, bądź wesoła. Może tego jeszcze poranka, wrócą ci nieba, wrócą. Dziewczę. Przybywa właśnie, aby widzieć, jak jej kochanek rozstrzelanym będzie. Ale otóż rada! Wiadoma jest wam, mości panowie, okoliczność, dla której wojenna rada zebrana została? Tak jest!
W krytycznym położeniu, w jakim się nasz oddział znajduje, wypada zastraszyć szkodzących nam szpiegów rychłym i schogim przykładem. Każ prowadzić oskarżonego! Niech żyją Francuzi, ziomkowie mojego walecznego dziada! Milczenie w obu graty! O, masz pan rację, tak być powinno. To szatan jest, co za wesoła mina. Jak uważam, ich żartomania coraz się wzmacnia. Idzie tu o przyjęcie mnie do armii, a więc idzie tu o... moje generalstwo. Niech oskarżony usiądzie. O, do nogu padam za grzeczność, ale ja się lękam o to krzesło. Z urodzenia bowiem jestem trochę ciężki. Siadaj. No, jeśli się tak podoba. O! A nie mówił, że ma filuty zapewne umyślnie podrażnali bęben. Albo ten człowiek nie pojmuje swego położenia. Albo jego męstwo lepszego losu jest godne. O, nie wycinam. Rada nie zaczyna! Ej, ze śmiechu. Z obowiązku mego utrzymania wojskowej karności i czuwania nad zachowaniem powierzonego mi oddziału oraz nadanej mi przez naczelnego wodza władzy, ja, pułkownik Blemont, komendujący 35. półbrygadą armii francuskiej, zwołałem wojenną radę dla osądzenia tego wieśniaka, oskarżonego o szpiegostwo i zdradę. Oh, gdyby choć jeden się zaśmiał, róbcie swoje. Oskarżony, twoje imię i nazwisko? Bernard Bonaventura Carmagnol. Twój wiek? 25 lat. Jaką profesją się zajmujesz? Jestem ekskowal jego sardyńskiej mości, a dziś żołnierz francuskiej Rzeczpospolitej. A żem był kowalem nie lada. Mam na to świadka, sierżanta. On wie, czy dobrze ćwik zapędzić umiem. A więc wyznajesz, że ćwiki wbite w to drzewo są przez ciebie? A już dziś wyznaję? W jakim celu? Dla zarobku? Do 300 motów. Któż by ich za tę cenę nie wbijał? Nieszczęśliwy. I nic nie masz na twoją obronę? Na moją obronę? Muszę im jeszcze dosolić. No to powiem wam, że natura wydając mnie na świat, szpiega we mnie wydała, żem się szpiegiem urodził. W dzieciństwie moim, kiedym się uczył, śledziłem moich kolegów, donosiłem o wszystkim majstrowi. Dalej, ze wzrostem sił fizycznych, rozwijał się we mnie popęd szkodzenia wszystkiemu, co żyje. Tak, byłem tyranem, prześladowałem żuki, muchy i tym podobne stworzenia. Te uciemiężone żyjątka na samo imię moje, na srogie Carmagnol, drżały i uciekały, wołając, ach, panie. Dziś krwi mi potrzeba, krwi ludzkiej, dlatego szpiegiem zostałem, aby natychmiast zabijać. O, jestem złoczyńca, wyznaję, prawdziwy złoczyńca. Rawaliak! Jest niczym w porównaniu ze mną. Słuchajcie, Francuzi, drżycie. Zrobiłem w mym życiu przerażającą liczbę ćwieków. I wbiłbym ich więcej, gdyby mi nie przeszkodzono. Oto jest moja obrona. Ha. Ciekawie, jak teraz się wywinął. Jak teraz mnie uniewinnić potrafią, e? Nie możesz wymienić osób, z którymi miałeś związki? Ja w żadne związki nie wchodziłem. Zostawiłem to bowiem do czasu, gdy generalem zostanę. Słyszycie, mości panowie? Nie pozostaje nam, jak tylko wydać wyrok.
wysłuchaniu wyznań i obrony oskarżonego Rada Wojenna sądem bezapelacyjnym skazuje Bernarda Bonaventure Carmagnol, przekonanego o szpiegostwo i zdradę, być zaraz rozstrzelany na placu wsi San Giuliano, dat w tej wsi, etc., etc. etc., etc., bomba! Winowajco! Masz kwadrans na przygotowanie się do śmierci! Kwadrans? A za to już tak wiele! Co za męstwo! Jakaż wielkość duszy! Sierżancie, strzeż winnego, aby z nikim nie miał komunikacji. Pułkowniku, jest tu dziewczyna, mianująca się jego narzeczoną i chcę go jeszcze raz widzieć. A więc dozwól, ale jej jednej. Lada chwila, bowiem możemy być napadnięci. Biedny człowieku, a za cóż mi on ramiona tak ściska? To z komedią i z żartami nie ma związku. Ten pan jest niegrzeczny. Zostań tu. Ja pójdę ją przyprowadzić. Kogo? Ależ ją. Ależ kogo ją? Dziewczynę? Narzeczoną? Narzeczoną? A, ty wiesz, że ja mam narzeczoną? Pulchniutką. Jakżebym ją wycałował. Jak to? Rozella jest tutaj! O, co za szczęście! Ale z Francuzami. Już długo tam zostaje. Francuzi lubią żartować. No, trochę mi to humor psuje. O, Rozelleczko! Mój przyjacielu! Masz 5 minut! Dlaczego? 5 minut! A, rozumiem. Co, on mówił? A, filutko, udawaj, że nie wiesz. Ale przysięgam, że nie wiem. Jak to? Do spisku nie należysz? Jeszcze ci nie powiedzieli. Ale nie! No więc śmiej się. Skazany jestem na śmierć! Na śmierć! Ale śmiej się, albo się nie domyślasz, że ze mną robią to samo, to z twoim wujaszkiem Tonio, ale no ze wszystkimi dodatkami. Bębny, wojenna rada, dekret, wszystko to jest, a za 5 minut przychodzą mnie rozstrzelać. Rozstrzelać? Ale śmiej się, mówię. Mówię, że to wszystko dla zabawy, aby mnie próbować, a skoro się nacieszą i ja ich dobrze nacieszę, nagrodzą moje męstwo. O, zrobią mnie kapralem, potem generalem, potem sierżantem, potem coraz wyżej i wyżej. Na koniec ożeni się z tobą, kochana Rozella! Powrócę tu i będę sobie general Kowalem. To prawda? No tak, no skacz, okaż! Co za szczęście! Tak jest, jest moja luba, to jest żart. To jest żart, to tylko próba. Tak jest, jest moja luba. To jest żart, to tylko próba. Więc rozjaśnij minkę swoją, będziesz moją. Tak jest, Będziesz moją. Jednak ja nie wierzę, coś mi tęskno, strach mnie bierze, my ci figla nie zrobili i naprawdę nie zabili. Próżna twa obawa, cały żarcie rychło skończy, czeka wielkość mnie i sława, czeka wielkość mnie i sława. Potem hymen nas połączy. Tak jest, jest potem hymen. Potem hymen nas połączy.
to jest żart, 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 to tylko próba. Będziesz moim, będę twoją. Będę twoim, będziesz moją. Tak jest tak, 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 jest będziesz moją, będziesz moją. Oczom moim wierzyć nie chcę. Twoje zdrowie, mój mężny. O, takich rzeczy to ja nie odmawiam. A do tego piekielne miałem pragnienie. A czy ty, Rozelko, je masz tak, że? Powiedział, że si? Przyjęła to z rezygnacją. Jednak ciebie, mój przyjacielu, pierwszego widzę tak wesołego przy pożegnalnym kielichu. Pożegnalnym? Jak to? Wać pan odjeżdżasz? Nie, ale twoja podróż. A, zapominam. Twoje zdrowie. Uważasz? Uważasz? Ja z nich drwię i żartuję, a oni płacą za wino. Pośpieszaj. Musimy zmienić pozycję. A chcielibyśmy już skończyć. Rychło przybędzie patrol. Ale oto i on. Otóż i patrol. Wstrzymaj się i nie śmiej. Niech się pobawią. Z tym wszystkim ja nie jestem spokojna. Jednakże trzeba się spodziewać, że na tym będzie koniec.
Może życzysz, towarzyszu, aby ci oczy zakryto? O, bynajmniej. Chcę być aż do końca Francuzem. To się zaraz skończy! Może życzysz sam komenderować? O, owszem. Widzisz? Już są grzeczni! Słuchaj, gdyby karabiny były nabite! Już ci! Nabite! Ale bez kul! Zresztą odejdź! Przeszkadzasz mi! Katarzyno! Wypchować mi tą kobietę! Dopieroż prosimy! Co mam czynić? Każ broń prezentować. O, brawo! Jak niegdyś ów mój dziad waleczny! Prezentuj broń! Razem! Równo! Razem! Co mam dalej czynić? Każ broń wymierzyć. Trzystu młotów i kowadeł, coś mi... Mrówki po krzyżu zaczynać. Chodzi zaczynają. Wymierz broń. A teraz? A teraz? Każ wypalić. No toż przyszedł i wszystko pomierzał! Najmniejszego wzruszenia? Takiego mi potrzeba człowieka? Ale swoją komedię dobrze grają. Jednakże ciekawy jestem, co by było, gdyby się ten spóźnił. O, byliby nieboraki w kopocie. Szkoda, że pospieszył. Wiecie, mości panowie, że będąc ściśnieni w tych wąwozach, lada chwila zupełnie przez przemagające nieprzyjacielskie siły, zniszczeni być możemy. Jeden jest tylko ratunek. Oto kawaleria generała Kellerman jest niedaleko. Z wierzchołka tej góry widziano jej przednie straże. Gdyby go o naszych poruszeniach zawiadomić można. Ależ to trzeba przejść przez ogień Austriaków, a to jest no nieuchronną śmierć się wydać. Z tym wszystkim, komendancie, idę. Nie. Nie chcę żadnego z was, mężni towarzysze, poświęcać. Zbliż się. Jak sądzisz, przyszedłem w porę? O tak, nawet wyznam, że mi się dusza ku piętom rejterować zaczynała. Masz odwagę? Tego mi potrzeba. Słyszysz? Takiego im jak ja człowieka potrzeba. Słuchaj, pójdziesz tą ścieżką przez skały, wprowadzi cię ona na dolinę. Dobrze. Przejdziesz około straż austriackich, które cię wołać będą... Kto idzie? A ja im odpowiem. Ani słowa? Bardzo dobrze. Wówczas będą do ciebie strzelać. Mój Boże! Co? Będą do ciebie strzelać, ale przyjdziesz nie zważając na to. Nie idź! Daj no pokój, albo się nie domyślasz, że to są nowego rodzaju próby. Jeszcze im nie dosyć. Powinieneś biec, aż spotkasz straże francuskiej kawalerii. Wszak je łatwo rozpoznasz. No, za cóż nie, są wielcy jak cyklopy w błękitnych mundurach i mali w zielonych. Pierwszemu, którego spotkasz, wręczysz ten papier, polecając mu natychmiast odnieść generałowi Kellerman. Rozumiesz? Zupełnie. Ścieżka, która prowadzi na płaszczyznę, straże francuskie, general, wystrzały austriackie, Kellerman, ten papier, wszystko pójdzie jak spotka. Pamiętaj, że ta dziewczyna za twoją wierność nam odpowie. Dobrze, ale z warunkiem, że wy, komendancie, za jej wierność
zaręczycie. Słuchaj, a czy później już nic więcej nie będzie? Czy mi dacie spokój? Bo się przyznam, że mnie to już nudzić zaczyna. Moim cię słowem uchęczam, że będziesz wolny. Dobrze, więc idę. I cóż, jesteś smutna? Honor, jakiego dostępuję, spływaj na ciebie. Wysłany jestem z poselstwem do generała Kellerman. Jestem ambasadorem, a to więcej, aniżeli mu obiecywał sobie. Ale czy to nie ma jakiegoś niebezpieczeństwa? A skąd? Spalę trochę prochu, aby mnie lepiej wypróbować. Bądź spokojna. Słuchaj, bądź z dala od Francuzów, oni lubią żartować. Częstych i bliskich strzałów. Co za męstwo. Co za odwaga. Komendancie, straże zatrzymały jakiegoś wieśniaka, który mieni się on do was przybyć. Niech go wprowadzą. Rosella! Córko! Mamma mia, hai già vinta la causa in modo perfetto! Mozzarella, tutta la tua famiglia, Berlusconi, Mozzarella! Mamma mia, notte e giorno! Pozzo, tu przybywasz? To pułkownika Belmonte! Bremont. Ja nim jestem? Wzięty w niewolę i zaprowadzony do waszego generała, dowiedziałem się od żołnierzy, że córka moja jest tutaj. Nie mogłem jej tak zostawić, ile narażając życie moje. Przyjąłem na siebie obowiązek oddania tego biletu. List general Kellerman, proszę słuchać. Nie skuzmy. Pułkowniku, jeżeli człowiek, w którym o przednim liście mówiłem, został pojmany i nie jest za późno, wstrzymaj się z egzekucją.
Krzyki bowiem wbite w żywo wsi San Giuliano. San Giuliano! San Giuliano. Miało oznaczać liczbę sił naszych regimentów. Dowiaduje się, że przeciwnie ów człowiek zupełnie Austriaków na liczbie sił naszych omylił. I w tej chwili, gdy nie głównie są o nas szacniejsi, opuszczają wszystkie swe pozycje korzystnie, a wchłomadzają się na dolinie Marengo. Marengo! Marengo. Gdzie zapewne przyjmą bitwę od tak dawna i przez nas ofiarowaną. Spiesz się, komendancie, z waszym oddziałem na upustawi. Biedny chłopiec, jam go na pewną śmierć nakaził. Jak to? Otóż jestem! Otóż jestem! To on! To znaje głos jego! Tak, to on, mój dziecię, nie lękaj się! To on jest śmiały, nieprzyjaciel go nie zgonił. Mimo kuler, mimo strzały, mocno odsłonił. To on, tu jakże śmiały. To on jakże śmiały, mimo kuler, mimo strzały. Zawsze bywaj, chłopcze, śmiały, chłopcze, bywaj, chłopcze, śmiały, śmiały, śmiały. A co, albo się długo bawił? O, oddałem list wasz komendancie. Samemu generałowi. Siedział na koniu i dali Bóg piękny zeń chłopak. I wy to ojcze Micheli. I cóż, generał? Mówił, że dobrze. Towarzyszu, jesteś mężny? O, komendancie, z tym wszystkim, tam ci nie tak dobrze role swoje, jak ci tutaj grali. Co chcesz mówić? Kiedym biegł tu ścieżką po skałach, z waszym komendancie poselstwem, strzelali wprawdzie do mnie, ale po jednemu, gdzie nigdzie. Pa. Wówczas, kiedym się spodziewał pięknego plutonowego ognia, zaraz pomyślałem sobie, otóż żart się nie udał, nie byli przygotowani. Jak to? Sądziły? No nie sądziłem, ale wiedziałem, żeście ze mnie żartowali. A dlatego, aby mi dowieść, że się ich nie lękał, każdemu z osobna, co do mnie strzelał, zdejmowałem kapelusza. Dzień dobry, panie. Jak się pan ma? Najniższy sługa? A to co? Kule. Jak to? Załamię? Patrz. Więc to była seria? A to rozstrzelanie? Także? I prawdziwie się cudem go uniknął. O, panowie, czatujcie. Piękny mój karmanul. Jak to? Nie wierzył? Przestajecie jego męstwo dziwić. Micheli! Słuchaj no! Co żeś mi tam śpiewa, że Francuzi lubią żartować? O, zaiste piękne są ich żarty. No, za Boga, przyjdź do ciebie, mój chłopcze! Mimo tą wielkość nam uczynił przy sobie! Co takiego? Dźwięki bowiem, które kazano ci wyjść do ciebie, oznaczać naszych mantów! Co? Przez świeg! Więc tylko sześć Co za tego poszli w rejterale, a ja mi 20 więcej tam nabił. Brawo! Niech żyją Francuzi! Za to też od tej chwili nadaję ci w mojej półbrygadzie stopień kapchala.
Słuchaj, Micheli, a może byś mi teraz rodzelkę oddał, Wprawdzie mieliśmy czekać, aż generalem zostaniesz. No ale co zrobić? Oddaję ci ją, boś jej godzin. Pułkowniku Blemont, jako kapral 35. półbrygady Armii Włoskiej Francuskiej Rzeczypospolitej, poddaję się do dymisji. Wolę tu osiąść i do moich młotów powrócić, ale wołać będę, niech żyją Francuzi. Bracia, do Marengo! Marengo! Żeśmy Francuzom dobrze grali, żeśmy Francuzom dobrze grali.